истихарат ламаз малагӀча хана де йиш я, малагӀа балха де йиш я. Цхьа доккха хӀама нийсдалаш да из или малагӀча хӀамах да из. МалагӀча хӀамах кхыметтел истихарат ламаз дар суннат да, хӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, малагӀа долча балхашка истихарат ламаз деш вар, аьнна доагӀа из. ХӀана аьлча Даьлагара хьайна дикагӀа дехар тӀалахь, иштта дича, иштта дича яхаш да, ши хӀама вӀашка мел оттача хана, мел кӀезига хӀама из дале а тӀехьа кхыметтел, мел кӀезига хӀама из дале а, дунен балхах, дина балхах, иштта шин тайпара хьаде йиш йолаш, де, ца де йиш йолаш долаш да любой вопрос. Из вопрос делахь, истихарат ламаз де Ӏа дечул тӀехьагӀа дий, Ӏа дой а, ца дой а, тӀаккха Дала нийсваь хул хьо. Дала нийсваь хул хьо. Даьла оагӀорахьара дика кхаьча хул хьона. Но амма бакъда цу истихарат ламаза, цунна тӀехьа дӀаводаш бола болх малагӀа бар ба? Из ламаз Ӏа дича, ла иштта дича дикагӀа да-кх яхаш дола дог хьадоастадалар дий, иштта хоам болар кхы а ховш, цхьа дог хьадоасталу, вот, из уже хоам ба из, тӀаккха цунна тӀехьа дӀавода хьо. Из халлалца хьадоӀа аз, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ хьадоӀа аз. Ну, кхаь хана де йиш яц из сутка. Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа, духьа ламаз ха халлалца, да, малх хьалайбалар. 12 сахьат даьннача хана вайцига делкъа ламаз ха халлалца, малхбуза ламаз дича маьркӀажа ламаз ха халлалца, вот из кхо срок, цу кхаь срока де йиш йолаш дац из. ДӀахо в течение сутка любое время хьаде йиш йолаш да.